Why? Lexi, Sian. Sulit na. Monday.com is the best AI for work, and here's why. Let me show you some of the mind-blowing things thousands of companies are already doing with Monday.com. I don't carry like I used to do. Pain once loud now passes through. These roads don't ask for speed or fight. Steady steps, soft light. I left the rush for days ahead. Now I walk with peace instead. The weight is still there in its place, but it's now with a little grace. Light on my shoulder, warmth in the air, no finish line, just being there. Each breath a rhythm, each pause a prayer. I move like I've got time to spare. Didn't win, didn't lose the race. дело нейросети. А деньги получила моя ученица Ольга. Она тратит на заказы максимум пару часов в день, а зарабатывает намного больше, чем в найме. И это не сказка, а реальность, когда ты используешь нейросеть. Я покажу на примерах, как вы...